Kasei ding chengse le kalunggel jouse hi nang dia santhei hihen o Pakai, kasongpi le eilhandampu. Amen. Hallelujah. Jani lamin hiche ka YouTube channel a hin Song of Solomon chu Solomon toh Pathen kingaina Solomon in ajih ahi tin chomcha isei uvin, banjoma tunia jong kapenthah dan hinkho thusim nama-ang uva sut thei dinga hinkho damna eipeh a hatchungnung Pathen kathangvah in ahi. Kasopite ho, kapenthah dan mi tampi chun ipi lampang ham nahetthem lou jeh uva neidoh u ahin, tunin hin seichen inge. Kapenthah dan hi hiti ahi. Hitabanga chu ju le sa toh love song nungah khat ngaina a kana ma uva, ju le sa toh Christian hinkho khat dinga kilom lou tah kahinkho chu ana hin, hiche phat lai chun ken them kana kichan in, miho joh kana themmo in, ipi ham ase kahinkho hi ti chu kei them kana kichanna hinkho phat lai chu ahi nahi. Hitabang chun, tuni phat a ihoulimna diuva hin Bible chang khat kasimdoh nom chu Proverb Thuchih bung 20 chang 7, mi pakitah thil dih bol chu achate din hamphatna um lheh e, loupina Pathen chang hen. Kasopite ho, kapa thusim jong kahin sut tan, kapa hi akitah e katin, hichun tua isimdoh u, mi pakitah thil dih bol achate dingin hamphatna um e ti chu kachangin, kei jong kahamphan, tuni chan hinkho thina thei din dinmun lah a Pakai Pathen in eihuhdoh in, tuni chan in hinkho damna Pathen in eipen, hiche Bible kasim ji tengle kapa kitahna kageldoh jin ahi. Tolhon in kei hi, hiche Bible chang chu alelam khat na ile ahile, mi pakitah lou thil dih bol lou chu achate din hamset aum lheh e ti hi, hichea kon chun ihethei uvin ahi. Hichu chu kei kachangin kapa kitah vangin kei kakitah jou pon, Pathen thu ahin kitah lou tah hinkho chu kana hin ahi. Hiche laitah chun kachanu a ding chun hamsetna ahin, 2013 Christmas chun, kachanu adammo in kajinun hinkho nomin jong amang pon, Christmas jong nomin amang pon. Hichu chun Christmas kahung galkai kit uvin, New Year ahung hitan, New Year date 2 ni chun kachanu hadam in adammo in, hiche ni jan chun jan khang khat hin vaigei tah hin in kagalhung in, hiva chun kachanu ana hadammo jeh chun insunga kivel uva ana um dan u ahin. Ahivang chun kajinun kei mu phat hin ahung kap in, nachanu tahsa dammo a um a, nang hung khamlut kit nahim atin. Kei chu them kakichan jin, hiche laitah chun seima bangin them kichan nomna a chu kei um hih jongleng api le apu jong um a, hospital ahilouleh MBBS jong inei uva, hitia chu nana pui thei u ham, ipi tile keini nangau ham ti chu them kakichan gotna a thu kasei laitah in kachanu chu ahung lut tan. Hiche ahung lut chun Pakai Pathen kalungsunga thu aseiyin, them kichan gotna lai hih in, nachanu hi um talou ding, alei hinkho abei ding chu lhagao in Pathen in eihetsah tan. Hiche phat chun thuseina ji jong kahepon, kanu in mingol chu nadonbut a eia pang ding ham atiuvin, kachanu alut lai chu adom uvin doctor pa koma pui tauvin ahi. Date 2 nin jong ahing nalai in, date 3 nin nilhah a thi ahin, nilhah a thi ding hin kagache in, amai a chun kading in ahile kachanu chu haihu aholmon, haihu holmo a kadotdot a hinkho aman lai chun, hiti chun kisat dotdot chun kachanu chun kei hin ven. Eihin vet teng chule lhahsamna le lhinlelna mi pakitah lou hinkho chu ana lheh jengin ahi. Hiva chun taona kamang kagung in, ahivangin kataona chun kachanu chunga chun na atong jou pon ahi. Hiche laitah chun Leng Hezekiah taona kageldoh in, Leng Hezekiah taona chu imu ding ahin, Second King bung 20 chang 3, Leng Hezekiah banglam a ngan, Isaiah in thi dinga, Isaiah themgao in thi dinga agaseipeh chun Leng Hezekiah chu lhasetah in akap in ipi asei em, Vo Pakai, kitah tah le gunchu tah a nakin kabol, neigeldoh peh in, bol dinga neihil jouse bol jing kahi ati, hiti hin lhasetah in akap tan ahi. Loupina Pathen chang hen. Hezekiah taona vang sanpeh dingin alom in, ahivangin thangcha taona vang tha anei pon ahi. Ajeh chu hitabanga last upai, thina thei dinmun a taona dingin kataona chu avaigei lheh in, kachonna ho jong ana vaigei in ahi. Hichea kaseipeh nom u hi kasopite ho, mihem khat in damlai hinkho sunga thilpha bol a Pathen a kipeh pa hi, mihao tah khat in bank a sum akikhol khom khom a, aboi teng chule man dinga agakilah doh ji banga, hiche ichonna le ihinkho man Christa Pathen toh ikitimatna pa chu iboi tengle itaona in pan ala thei ati hi Hezekiah a konin imu uvin ahi. Hitabang chun taona lhasam le ahilouleh mi lhasam, mi pakitah lou thil dih bol lou kahi jeh in kachanun gentheina tamtah athoh laitah chun Pathen in kalungsunga thu aseiyin, them kakichanna ho jouse Pathen in kamona eiphondoh peh tan. Hitichun kahung khangdoh in kavet ahile kachanu chu Haihu holmo a kadot dot a um chu doctor pa in kiseimopi tah in hiti chun huhhing tei ding le hinso tei ding chu agongin ahivangin mihem hinkho hi Pathen a ahi ti kahet chen ahi phat in doctor pa chu kakham in bolda tan, vet jou umpoi katiuvin. Hiti chun kakham tauvin kachanu thilong chu kanaopa in ahin domin, hiti chun lampia kahung uvin kin ipi kibol ahi jong kahepon, in kana lhun u ahitan, mi ijat kikhom ham ti jong kin kahepon. Hiti hin kachanu long chung mai a chun katouvin long koma chun. Hilai tah chun Pakai Pathen in kachanu long chunga chun operation eibol in kasunga aphalou amu ho jouse eivetsah in, kin them kana kichan a kana it kei ho, ju le sa ahilou le thenlouna hitobanga nungah khat ngaina kamaona ho jouse chu Pakai Pathen in eivetsah tan. Hiho jeh hin ikingai thei pon, hiho jeh hin ikilungset thei pon, hiho jeh hin nakoma kacheng thei pon ahi, nasutlhah ding hitam atin. Mihem apenthah ding teng chule Pathen a nopna apeh ji ahi mong bangin, kin jong kanopna kapen, hiva chun Christa kasunga acheng tan. Hiti chun Lhagao in eiumpi tan, dongma hinkho chu kahil lhon tan ahile, kei chu pengthah kahi tan, hiva chun kahung khangdoh in, kavel a mi tampi ana um in, kamasanga kachanu long ana um in, kakoma kajinu ana kap in, hiti chun kajinu kalhem in, masanga chu apoh lenglunga kahou ahin, kajinu jong penthahna chun kachunga na atoh phat in, hiche Lhagao Theng chun eiumpi phat chun, kajinu hi lungset le khoto tah in, boi, kap tahih in, hiche chapang hi ikah a hing ding ahi tapon, hisang chun ven, tunia pat a kaphatlouna ho namu talou ding jeh in kipah jon ti chu, kajinu chu kachanu long chunga kana lhem in, hiche nia pat chun Pathen loupina dingin tuni chan hin katahsa chunga hin komkua neo khat jong, chang khat jong hin nelouva hinkho hi kaman ahi nahi. Kasopite ho, hitia hi Christan kachanu long chunga ijol a kapenthah ahi nahi. Hiche kapenthah dol a kaseidoh nom chu, dongma hinkho le Christian hinkho iseimat jing u ahi toh lhonin, hitia hi dongma hinkho Christa toh kaman ahitan, dongma hinkho ahi dan chu tahmel a Christa kamu nailou ahin, ajeh chu hiche kanop nia chu Lhagao Theng eikipeh hi, hiche Lhagao Theng chu ihon, eiho pao a sei dinga la, ailam, care of ahi nahi. Hiche Pentecost nia kipe Lhagao Theng chu kachan a, hiche Lhagao Theng chu care of hi a, tuni chan a hiche care of pa chu lungphatmo sah lou dinga hinkho hi kaman ahi nahi. Hijeh a chu love song sa louva, kahin laisen Pakai vahchoi nge tia kipe khat chu kahi ahi. Hichun kasopite ho, ipi hijongle ibol itoh ho jouse Pathen lunglhaina hithei a, itaona uvin tha anei theina dingin, damlai sungin kikhol phau hitin, hitichun Pathen hinglam jon u hite. Ijeh inem itile banlhum tengteng in kahin tuh in hitin hinkho thusim kanei in ahi. Hiho hi kei a kichai henlang, kathu ja kahoulimna ngai ho jouse Pathen in nakhoto uvin tin, nahon jong damlai sunga Pathen nageldoh uva, mipa kitah thil dih bol chu ihi uva, ichate diuva hamphatna ahi theina dingin, alen aneo, mipa hi dinga gollhang te ho, mi pakhat hin sem dinga nungah te ho, mi pakhat toh umbom a minu te ho, ibonchauvin, hitichun kitah tah in hinkho mang leu hen, insunga iboina ho Pathen in isuhlhep peh uva, katoh ho chan hin natoh lou ding ahi, kin kagel jin, hitobanga chanu longa kou thei, chapa longa kou thei, anu longa kou thei, hitobang tamtah lah a hi Pathen in hitia hi hin kou uva, nangho jouse a dinga hitobang hi kahin toh ahin, katoh ho hi phatan tin, nahon jong kaseina a kona hi Pathen nakimu uva, hitobanga chu Pathen nakimutopi uva, penthahna hi ipi ham ti hi nahin hol diuvin kanam mite kahin tem uvin, adeh in khangdong te ho toh kakitilkhou nom jin ahi jeh in, kasopite ho, kei jal a chonset man nakiseidoh douna diuvin comment nabol jong chingthei un lang, chule ipi hijongle kanam bol hin thum un lang, nahetchen nom u um jongle, thu ngailou a neihou nomna um hihen lang, ipi chu hijongle inbox, WhatsApp message chu ahin kihou ute ti jong kahin tem nahiuvin, kapenthah dan hi kachanu long chunga kahung penthah ahi ti kahin hilna chomcha hihen lang, asao jongle hitin upload ahah jeh in, aban teng hile kapenthah jouva kahinkho man dan, kapenthah jouva vahchoi la jong kahin sah ahin, hiho hi ipi ti kahin bol ham ti hi aban ana ngah kit un lang, tunia dingin kihoulimnau Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.